Welcome! Iti Drip Irrigation Basics. May kadwa paset, disenyo ken pannakaypasdek ti sistema. Mga ramid ka iti mapatitalon mo, sakbay arugyam a disenyoen ti sistema ti irigasyon mo. Maaramid daytoy babaen ti panagusar kadagiti ladawan ti satellite, manipod iti computer wenno babaen ti ima. Rukudem ti kaatiddog ken kalawa dagiti talon mo. Markaam no sa dino ti ayan ti kang runaan alinya ken balbula ti irigasyon, ken paliiwem ti bakras ti daga. No idisdisenyom ti sistema ti irigasyon mo, usarem ti grabidad para iti pagimbagam. Arayem dagiti linya nga agpababaman wenno bumalasiw iti turod. Liklikan ti panagbomba iti danom nga agpangato. Dagiti bloke ket maysa a lugar ti talon mo nga aggigiddan a mapadanuman iti maysa a linya ti irigasyon. Ti kangatwan a kadakkel ti bloke ket agpanuray no kasano kaado ti danom a magunod mo. Ti panagayos ken presyon tapno masigurado nga amin amula iti bloke ket umawawat ti umdas a danom. Iti hilera ket tumukoy kadagiti individual a linya dagiti mula. Hilera ti mula iti talon. Ti kangatwan a kaatiddog ti hilera ti mulam ket maikeddeng babaen ti espesipikasyon ti managaramid iti drip tape para iti maximum run tapno masigurado nga amin amula iti igid ti hilera ket umawawat iti umdas a danom. No agmula ka iti naduma-duma nga mula iti maysa a talon bayat ti panaglabas ti panawen, siguradwem an nalakam a maikat dagiti linya manipod ti talon mo, sakbay ti anyaman a panagtalon wenno panagpataray ti traktora ken nalakam nga maiplastar manin dagitoy kalpasan na. Ti panangusar kadagiti mini valve kadagiti drip line wenno plug mo amang cap kadagiti abot iti header line ket makatulong amang tedkengka iti adu a flexibility para iti panang balbaliw ti espasyo ti pagnaan para iti naduma-duma nga mula. Isaram ti murdong dagiti drip line iti wagas an nalakamto a malukatan dagitoy para iti panag-flush iti masangwanan. No agus usar ka iti drip tubing, adu dagiti pamayan a mabalin a mausar mo tapno maaramid mo daytoy. Agraman ti simple a figure 8 no sa dino a mabalin mo nga i-fold ti murdong ti linya, iserrek mo dayta ken kalpasan na no kasapulam a dalusan ti linya, basta i-slide mo laing daytoy, luktam dayta ken bay amon nga ag-flush ti danom. Para iti drip tape, tinalatak a pagpilyan na talaga na lakalaeng ket ti basta panang puted iti ababa paset manipod iti ungto ti linyam. Panunutem a daytoy tingudo ti linyam iti talon mo, ken agfold ka laeng ti maysa, dua, talo. Ikurba basit a kaslatako, ken kalpasan na, dayta ababa pedaso ti putudom. Mabalin mo laeng nga slide dayta iti rabaw ti paset, tinasukog a paset, ken agtalin na daytan as itatalged iti lugar na. Kalpasan na, no nakasaganakan amang flash iti linya, basta i-slide mo laing dayta. Bayam nga ag-flash ti danom, ken kalpasan na, mabalin mo nga iserramanen daytan. At damit laeng ti sumagmamano at tipo ti fitting ang magunodan asapasap nga agaramid iti isumit laeng nga aramid para iti naduma-duma at tipo ti tubing ken drip tape. Addo ti tipo ti ramit, mabalin akayat mo nga usarin tapno makatulong iti panangipasdek ti sistema ti irigasyon mo. Adda dagiti na dumaduma aramit mi apang puted kas kadagiti pipe cutter, tape, ken tubing cutter, standard scissor, ken mabalin kamit laeng nga agusar iti na dumaduma a punch a makatulong amang pataod kadagiti abot iti drip tape wenno drip tubing mo. Para kadagiti na duma-duma nga emitter ang may konektar met laeng. At dagiti bamba nag-akas kadagiti clamp ang mangikapet iti tubo kadagiti fitting. Ken mabalin nga agusar ka iti daduma pay at tipo ti PVC glue wenno semento no agus usar ka met laeng dagiti pedaso ti PVC. Panangikabil ti sistema o mangrugi iti kang runaan a balbula. Masapol asiguradwem nga addaan ka iti umiso a kadakkel a may bagay iti tubo nga us-usarem. Kalpasan ti kang runaan a balbula, masapol asiguradwem nga adda ti backflow preventer wenno check valve mo iti lugar na. Ken no makikabit ka iti sistema ti munisipyo, siguradwem nga umdas ti kangato na manipod iti daga tapno matungpal dagiti lokal a pagan nurutam.
Gagangay a 12 a pulgada dayta. Kasta metlaeng, siguraduem nga amin dagiti paset mo ket addaan iti umno direksyon ti panagayos nga aggapu iti gubwayan ti danom mo, babaen ti kang runaan a balbula, babaen ti backflow preventer nga addaan ti pana amang iturong iti dayta a direksyon. Pasan na ti sumaruno nga iraman mo ket ti filter mo. Daytoy ket maysa pagarigan ti quick release coupling at talaga kombinyente gaputa ammo tayo at ti filter ket maysa ba nag-akayatem nga ikaten ti sagpaminsan tapno madalusam. No daduma, mabalin an narigat aluktan dagitoy. Ken no madanagan ka adi aksidente a maburak dagiti tubom, no adaan ka dagiti quick release coupling, mabalin mo aluktan latay ti thread. Saan mo kasapulan ti madanagan may papan iti sabalipay apaset ti sistemam, taag talinaed dagita iti lugar da. Ken masapul mo laeng aluktan dagitoy iti agsin numbangir tapno mangikkat mo iti filter para iti panagdalos ken nalakaapan na kay kabil manen kalpasan la. Laglagi pemmet laeng, masapul ang mangikabil ka dagiti pressure gauge iti agsumbangir asikigan ti filter. Tapno nalakam ang monitor no kaano amang rugiya mabaraan dayta filter. No makitkitam dayta panagbaba ti presyon ken no kaano ang mabalin na kasapulam nga irwar dayta para iti panagdalos. Para iti tunggal talon wenno bloke ti irigasyon, agraman ti shut-off valve manipod iti linya ti irigasyon, mangikabil iti secondary filter no kasapulan. May rekomendar daytoy para iti danom nga addaan iti nangato as sediment load na. Mangikabil ti pressure regulator asaan a lumabes iti kangatuan a presyon para kadagiti drip line iti tunggal talon wenno bloke. Ikabil ti header line para iti tunggal bloke ti filter. Ken kalpasan na, ikonektar dagiti individual a drip line iti daytoy. Ikabil dagiti drip line nga addaan dagiti emitter ang nakasango iti ngato tapno maksayan ti pan nakabara. Masansan nga adda linya ang namarkaan iti tape when tubing tapno may pakita noan niya sikigan ti nakaikabilan dagiti emitter. Mabalin metlaeng ang makitam ida no sa pulem ang nasayaat. Agusar dagiti landscape staple wenno agtumpok iti daga iti nagbaitan dagiti emitter. Iti periodiko nga agpababa iti pagnaan tapno mapagtalinaed dagiti drip line iti lugar da iti asideg dagiti ramot ti mula no sa dino akayat mo ida nga ikamil. Agusar ti simple a setup kas iti poste babaen ti tenga ti drip tape roll tapno matulungan ka di daytoy ang nalaka nga agan spool. No malpas mo aminin, lukatam ti sistema babain ti ininot apanang lukat mo kadagiti balbula ken kitaem no addag ted-ted. Laglagi pem akasapulan pa iti sumagmamano apanawen tapno agprime ti sistema. Ti kayat na asawen tapno mapunno ti danom sakbay nga ma-pressurize amin a drip line. Kas maudi nga addang, agusar iti latex paint iti anyaman anay butaktak a tubo ti PVC tapno masalakniban dayta manipod ti pan nakadadael iti init. Namnamaen mi dagitoy a video ket nakaypaay ken ka iti sumagmamano pan nakaawat no kasano arugyan ti drip irrigation. Maidawat abuyaem ti paset maysa ken tallo para iti impormasyon kadagiti paset ti sistema ken pan nakamentenar ti sistema. Adu a panagyaman kadagiti kasosyomi ti komunidad kastamit laeng iti USDA OPPE iti panangipaayda iti pondo para iti pan nakapataod daytoy a video ken dagiti mainaig nga materyales ti outreach. Magunod dagiti bersyon daytoy a serye ti video iti pagsasao nga Ingles, Ilocano, Mandarin Chinese, ken Thai. May dawat akitaem dagiti link kadagiti video note para iti ad-adupay a resource a mabalin a makatulong ken ka. Naragsak a panagmula ken ka.